Veðurviðvaranir eru enn í gildi á norðan og austanverðu landinu vegna úrhellisrigningar og hvassviðris. Nokkrar smærri aurskriður hafa fallið á Austfjörðum og þak og veggir fuku af húsi á Siglufirði. Kynfræðsla barna er að stórum hluta það sem þau sjá á samfélagsmiðlum og í snjalltækjum, sem er ekki alltaf æskilegt efni. Hegðun barna er í vaxandi mæli innblásin á klámi. Við sættum okkur ekki við óbreytt ástand, segir dómsmálaráðherra Svíþjóðar og boðar hertar aðgerðir gegn glæpagengjum. Tvær skotárásir voru gerðar nær í Stokkhólmi í nótt. Matvælastofnun hefur óskað eftir opinberri rannsókn á meintum brotum Arctic Sea Farm í Patreksfirði. Norskir kafarar vopnaðir skutulbyssum hófu að kafa eftir eldislaxi í Ísafjarðará í gær. Fyrsta skemmtiferðaskipið tengdist rafmagni við Faxagarð í Reykjavík í dag. Mikil tímamót, segir stjórnarformaður Faxaflóahafna. Komið í sæl. Mjög hvasst hefur verið á Siglufirði síðan í gærkvöld. Maður sem missti heimili sitt í óveðrunum segir veðrið hafa komið siglfirðingum að óvörum. Veðurviðvaranir eru enn í gildi á Norðurlandi vestra og á Austurlandi. Engin viðvörun var gefin út fyrir Norðurland eystra, en á Siglufirði var þó aftaka veður og vindkveður mældust að 35 metrum á sekundu. Eitt hús gjör eyðilagðist í rokinu. Húsið stendur við aðalgötu og í því bjó Hilmar Daniel Valgeirsson. Hann ólst upp í Bandaríkjunum en á ættir að rekja til Siglufjarðar og flutti þangað fyrir 8 árum. Líður ekki vel, þetta er sorglegt. Ég hef aldrei hugsað þetta gæti gert hjá mér. Þetta gerast oft í Flórída með hurricane en þetta er núna búin að koma hér og gerast með mig. Hilmar hafði verið inn og út af heimilinu kvöldið. Hann fékk svo símtal frá nágrönnum sínum sem höfðu áhyggjur af hljóðum frá húsinu. Sem sagði það var eitthvað sprakk eða rosa hljóð og spýtur út um allt. Svo ég fór út og ég sá á litið af barjárnið. Þetta var þakið af húsið minn sem er svona warehouse sem ég með lítið íbúð inni. Hilmar dvelur nú hjá föður sínum en segir fjölda bæjar búa hafa boðið sér aðstoð. Hann vonaðist til að finna kettina sína þrjá í felum í því sem eftir af húsinu, en þeir eru ófundnir. Allt plan sem var með fyrir mitt framtíðinni er bara að blása í burtu. Björgunarsveitin Strákar á Siglufirði hefur ásamt lögreglu og slökkviliði haft í nógu að snúast. Þakplötur og spýtur þeyttust bæinn úr húsinu við aðalgötu og mikið mildi þykir að enginn hafi slasast. Þakplötur fóru inn í annað hús þar sem að var einn drengur sem býr einn þar og var náttúrulega skelkaður. Og síðan var náttúrulega bara gífileg hætta á svæðinu, á bryggjusvæðinu. Við reyndum að loka götum þannig að minnka umferð inn á svæðið. Magnús segir norðaustanáttina oft mjög hvassa við Siglufjörð en í þetta sinn hefði sannarlega verið tilefni til að gefa út viðvörun fyrir landshlutann. Og meira veðrinu því nokkrar smærri aurskriður hafa fallið á Austfjörðum í úrhellisrigningunni sem þar hefur staðið í bráðum 2 sólarhringa. Vegir hafa skemmst en ekki er vitað stórtjón. Í morgun uppgötvaðist að skriða hefði fallið úr strandartindi í Seyðisfirði en aðeins var hægt að mynda hana hinum einn úr firðinum vegna lokana. Svo virðist sem vinnuvél hefur orðið fyrir skriðunni, en hún stóð í malarnámu. Skriðan féll talsvert utan við þorpið á Borgartanga, en ekki hefur verið hægt að skoða hana og meta umfangið. Skriður hafa fallið víðar meðal annars við Norðfjarðargöngu í Fannardal og í sunnanverðum Reyðarfirði, en ekki valdið tjóni. Vatn flýtur yfir vegi og vegurinn til Mjóafjarðar fór í sundur á 2 stöðum. Á Eskifirði eru árnar sem renna í gegnum bæinn í miklum ham og fótboltavöllurinn umflotin vatni, eins flaut yfir flugvöllin í Neskaupstað. Sævar Guðjónsson, eftirlitsmaður, metur ástandið á Eskifirði fyrir veðurstofuna. Hann segir að sérstakir flóðastokkar, mikil mannvirki í árfarvegum í bænum, sanni nú gildi sitt. Þetta á að geta tekið við svona stórum örflóðum, þar sem menn eru þetta alltaf hrættast við að það fellur eitthvað í árnar hérna upp í Dalsbrúninni að þá getur þetta komið svona hlaup í árnar og þessir kanalar eiga að geta tekið við því. Ef þessar varnir væri ekki komnar, væri menn þá á tauginni hérna núna?
Já, menn var klárlega stressaðir, já, já, en það eiginlega búið að verja allar ár sem að renna hérna í gegnum bæinn nema grjótána. Og hún mjög mikil núna og menn hafa svona kannski helstar áhyggjur á henni. En eins og við segja með hana ekkert fyrir að staða, þá taka farveitir vel við þessu, þá. Enn rýmingi gildi á Seyðisfirði en þar lagðist varðskipið Þór að bryggju í gærkvöld. Ákveðið var að skipið staldraði við meðan hættustig varir. En við höfum sjúkrabúnað og fleira sem auðvitað geta það aðstoði kom ykkur slys og svo líka að þarf að flytja fólk á milli. Við erum ávallt í tags. Og við þetta má bæta að þjóðvegi eitt á milli Skaftafells og Jökulsárlóns hefur verið lokað vegna kröftugra vindkviða. Ekki búist við að hann verið opnaður að nýju fyrir en í fyrramálið. Og þá snúum við okkur hins vegar að allt öðru. Þriðjungur þeirra mála sem berst barnahúsi vegna brota barna á öðrum börnum. Brotin virðast vera grófari og talið að það megi rekja til þess hversu auðvelt börn komast í tæri við klám og ofbeldi í gegnum snjalltæki og samfélagsmiðla. Börn eru forvitin, það vitum við. Þau prófa sig áfram og læra þannig á heiminn. Börn dagsins í dag búa hins vegar í allt öðrum heimi en kynslóðurnar á undan og verða fyrir áhrifum sem fyrri kynslóðir urðu kannski aldrei og þetta hefur áhrif á þroska. Það mjög eðlilegt að hafa áhuga á kynfærum og kynfærum annara. Það mjög eðlilegt að hafa áhuga á kynferðislegri hegðun en hún í dag svo innblásin af því sem að sést á internetinu og kannski á klámsíðum að hún eiginlega svona kannski hætt að vera það sem að við teljum eðlilega forvitni meðal barna. Viðvelendur Kveiks segja og erlendar rannsóknir sína að brotum barna gagnvart öðrum börnum fjölgi og gerendurnir eru á tíðum í yngri bekkjum grunnskóla. Þá virðist sem brotin verði jafnframt grófari. Margt bæti til þess að snjalltæki og samfélagsmiðlar séu bein leið fyrir börn inn á efni sem verður þeim að óæskilegri fyrirmynd. Viðvelendur Kveiks segja og erlendar rannsóknir sína að brotum barna gagnvart öðrum börnum fjölgi og gerendurnir eru á tíðum í yngri bekkjum grunnskóla. Þá virðist sem brotin verði jafnframt grófari. Margt bæti til þess að snjalltæki og samfélagsmiðlar séu bein leið fyrir börn inn á efni sem verður þeim að óæskilegri fyrirmynd. Það sum börn eru bara að sjá hluti í gegnum netið eða í myndböndum eða í bíómyndum jafnvel sem eru bannaðar eitthvað sem þau hafa ekki þroska og getu til að vinna almennlega úr. Svo þau setja þetta ekkit alveg í það samhengi sem við myndum gera sem fullorðnir einstaklingar og í raun og veru ættu við að passa betur upp á hvað þau hafa aðgang að og hvernig. Þrátt fyrir að þitt barn eigi kannski ekki snjallsíma eða hafi ekki aðgang að svona síðum og þú ert með allar síður á hreinu, þá svo sannarlega einhver sem til í að sýna þínu barni hvað hann sást niðurt á netinu. Sænsk yfirvöld rættu í dag leiðir til að bregðast við glæpaöldu og skotárásum í nágrenni Stokkhólms. Árásir hafa verið nánast daglegt brauð en þær tengjast flestar átökum innan glæpasamtakana Foxtrot. Harðvítugar deilur leiðtoga þeirra, Kurdans Rafa Machit og hans fyrirrendi hægri handar, Ismail Abdo, voru kveikjan að ofbeldis öldunni sem nú í hámarki. Dómsmálaráð þeirra borgar og lögreglu yfirvöld rættu aðgerðir til að bregðast við á fundi í dag og boða aukna samvinnu og aðgerðir því ekki verði búið við óbreytt ástand mikið lengur. Vi var överens om en väldigt viktig sak och det är att den här brottsligheten med barn och unga, den är någonting helt annat än en annan ungdomsbrottslighet och vi kan inte hantera den som vi hanterar annan brottslighet. Den andra viktiga saken var att diskutera nu de effektiva samverkansformer som måste till och att de ska vara operativa, konkreta, röra enskilda individer. Vi diskuterade igenom idag, jag kommer få ett förslag från polisen, socialstyrelsen och SIS genom loppet av 2 veckor om hur den här modellen ska se ut. Gunnar Strömmar vonast til að kynna aðgerðir gegn glæpaöldunni í haust. Árásirnar eru óvenjulegar, þær beinast að ungu fólki eru framdar af ungmönnum. Óöldin hófst hér í Granby í Uppsölum þann 7. september. Þar var kona á 60-aldri, móðir Foxtrot foringjans Rafa Majid skotin til bana á heimili sínu. Þann 10. september var reynt að ráða tengdamóður hans af dögum hér í Stenhagen, en árásamönnum tókst ekki ætlunverk sitt. Þann 11. september fannst lík 13 ára drengs í skólendi skammt frá Haninge suður af Stokkhólmi. Hann hafði verið skotinn í höfuðið og til rannsóknar hvort árásin tengist skipulagðri glæpastarfsemi. Þann 12. september fannst 25 ára karlmaður látinn í Salabakka í Uppsölum en sú árás tengist klíkuátökunum. Og síðar sama dag var rúmlega 20 maður skotinn til bana í Helenelund, norður af Stokkhólmi. Og daginn eftir maður í Vasastan í miðborg Stokkhólms en sú árás tengist morðunum í Uppsölum.
Þann 14. september var táningur skotinn til bana í Vestertorp suður á Stokkólmi og síðastliðin laugardag lést maður á 50-saldri eftir skotárás í Raksta, einu úthverfa Stokkólms. En þar var fjöldi árásamanna sem flúði á vespu með mótorhjólum. Tvær árásir voru svo gerðar í Stokkólmi í nótt en óvíst er hvort þær tengjast gengi átökunum í Svíþjóð sem virðast harðna með hverjum deginu. Matvælastofnun hefur óskað eftir opinberri rannsókn á meintum brotum fiskeldisfyrirtækisins Arctic Sea Farm í Patreksfirði. Þrír norskir sérfræðingar kafa þessa dagana eftir eldislaxi í þeim ám sem hann hefur fundist. Fiskistofa hefur ráðist í róttakar aðgerðir til að koma í veg fyrir að eldislaxin sem slapp út tvö göt á Kví Arctic Sea Farm í ágúst blandist villtum laxi í ám. Í fyrradag komu til landsins þrír sérfræðingar frá Noregi sem ætlað rekafa eftir eldislaxinum. Talið að nokkur þúsund laxar hafi sloppið og gert víðreist í ár allt suður í Dali og norður í Eyjafjörð. Det här är en ganska vanlig procedur som vi brukar i Norge när den här typen händelser uppstår. Det betyder att vi uppsöker älve, vi svämmer, snorkle, drift diving nedover älven och vi registrerar egentligen all fisk vi ser. Vi identifierar den fisken som är rømt och skjuter den med harpungevär. Kafararnir hófust handa í Ísafjarðará í gær. Þar var mun meira af eldislaxi en villtum. Öfind segir óheppilegt ef eldislaxin nær að hrygna. I den här älva så har det ju varit nästan bara uppdragslax. Vi har sett mer uppdragslax i älva än vi har sett villax. Det i sig själv säger inte så väldigt mycket på grund av att det är väldigt lite villax i den älva. Vi har väl sett i underkant av 10 villelax och vi har till nu skutt 10 eller 11 römte uppdragslax. Brot Arctic Sea Farm gætu varðað lögum fiskeldi, hafi umbúnaði við fiskeldi verið áfátt og fiskurinn þess vegna sloppið, getur það varðað sektum eða alltaf 2 ára fangelsi. Lögreglan á Vestfjörðum hefur málið til meðferðar. Nú Arctic Fish sendi frá sér yfirlýsingu nú á 7. tímanum. Þar segir að innri rannsókn verði gerð á atvikinu og gögn afhent til yfirvalda. Því sé sýndur skilningur að matvælastofnun hafi óskað eftir opinberri rannsókn á götum í sjókvíunum. Málið sé alvarlegt og unnið verði áfram að því að koma í veg fyrir frekari strok úr kvíum. Rúmlega fertugur karlmaður hefur verið dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn 15 ára dóttur sinni 5 mánaða skeið. Dómurinn með þeim þyngstu sem fallið hafa fyrir kynferðisbrot. Stúlkan var 15 ára þegar brotin voru framin. Maðurinn taldi dóttur sinni trúum að það væri eðlilegt að þau ætti í kynferðissambandi og tók myndir og myndskið af brotunum. Stúlkan lýsti því fyrir dómi að samskiptin hefðu valdið henni vaxandi áhyggjum og vanlíðan. Hérastómur sagði frambur stúlkunar engar trúverðugan og berði þess merki að hún var í brotin einstaklingur sem þráði að endurnýja samband sitt við kynföður sinn eftir að hafa misst stjúpföður. Dómurinn segir framburð föðurins hafa falið í sér mikla vanvirðingu fyrir persónu og tilfinningalífi dóttur sinnar. Hann hafi miskunnarlaust hagnýtt sér yfirburðastöðu sína sem faðir þegar dóttir hans var í viðkvæmri stöðu og tilbúin að gera allt til að viðhalda nýjum föðurtengslum. Dómurinn gerði upptækar hátt í 40.000 myndir og yfir 600 myndskið sem sýndu barnaníð. Hérastómur Reykjanes segir brot mannsins svívirðileg. Hann var dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir nauðgun, sifjaspell og stórfelld brot gegn dóttur sinni. Aserar gerðu árásir á Nagorno-Karabakh hér að í dag að sögn í þeim tilgangi að koma í veg fyrir hryðjuverk af hálfu Armena þar. Almenningur í Armeníu krefst afsagnar forsetans vegna vangetu hans til að verja hér að þið. Íbúar Nagorno-Karabakh vöknuðu upp við skot og sprengju árásir af hálfu aserska hersins í morgun. Tilgangurinn var að sögn að ráða niðurlögum armenskra aðskilnaðar sinna. Nagorno-Karabakh liggur innan Azerbaijan en þar búa aðalega armenar sem margir vilja sjálfstæði héraðsins. Reglulega hefur komið til átaka þar síðast árið 2020. Mikil mótmæli voru í Armeníu í dag vegna árásarinnar. Afsagnar forsetans var krafist fyrir að verja ekki héraðið og jafnvel hótað að völdum yrði rænt. Forsetinn reyndi að róa almenning. Hann sagði Armena ekki koma nálægt þessum átökum.
Minnst 25 féllu í árásunum og 80 særðust. Rússar lýsa áhyggjum af stöðunni. Formirávani rússíska strana nastajatelna prizývaet konfliktujúši stórany astanavít krvopralítsi, nezamedlítna prekratít vajenei dýstjú i vernútsa na púť politika diplomatíčskú regulírovania. Rússneskir friðargæsluliðar hafa skipulagt brottflutning fólks frá héraðinu. Fjöldi annara leiðtoga hefur hvatt stríðandi fylkingar til að leggja niður vopn. Sérfræðingur telur líkur á að Aserar reyni með þessu að þvinga Armena í héraðinu til að flýja til Armeníu. And then President Aliyev can achieve his objective of taking over Karabakh with not so much bloodshed, but it's very early to tell. Sigurður Gísli Björnsson, oftast kenndur við útflutningsfyrirtæki Sæmark sjávarafurðir, neitaði sök þegar ákæra á hendur honum fyrir skattsvik var þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í dag. Þetta eitt umfangsmesta skattsvikamál sem komið hefur upp hér á landi, en það rekur upphaf sitt til svokallara Panamaskjala. Ásamt Sigurði eru tveir aðrir ákærðir, annar þeirra neitaði sök, en hinn mætti ekki þar sem hann var staddur erlendis. Fólk sem leitar á heilbrigðisstofnanir utan landsteinana eitt á báti eftir að þjónustan hefur verið veitt. Landlæknir hefur ekki heimild til að safna gögnum aðgerðir Íslendinga erlendis. Sífellt fleiri Íslendingar leita læknisþjónustu erlendis. Fyrirtækjum sem eru milliliðir fyrir slíka þjónustu fer fjölgandi. Eftirlit með þeim takmarkað. Já, erlendis, við höfum enga heimild til að halda skráu við það. Það eru auðvitað mjög strangt hvaða upplýsingum má safna miðlægt og hvaða skrár má halda og það allt tilgreint í lögum. Það væri þetta æskilegt að hafa slíkar upplýsingar til að hafa yfirsýn. Í kvöldfréttum í gær var rakin saga konu sem fór í magaermisaðgerð í Póllandi og hefur glímt við erfið veikindi síðan. Þau sem fá fylgikvilla eftir efnaskipta aðgerðir erlendis eða á einkastofu hér heima þurfa á endanum þjónustu í opinbera heilbrigðiskerfinu. Við sjáum alltaf svolítið af fólki sem hefur farið í aðgerð annars staðar en á spítalum sem leggjast inn vegna fylgikvilla hjá okkur. Það er kannski 5% sem lendir því að fá einhvers konar fylgikvilla. 3-4% lendir því að þurfa að fá þá endur innlögn á sjúkrahús og þeir lenda þá yfirleitt allir hér á Landspítala. Bjarni segir ómögulegt að meta hvort fólk sem fari í aðgerð erlendis þurfi frekar á læknisþjónustu að halda eftir aðgerð en aðrir. Engin tölfræði er til yfir fjölda aðgerða erlendis. Ef þú ferð erlendis í annað heilbrigðiskerfi en þitt eigið þá ertu kannski svolítið á eigin vegum og sérstaklega ef þú lendir í einhverju fylgikvilla þá getur verið svolítið erfitt að eiga við kerfið í framandi landi og kannski tala kannski ekki tungumálið eða annað slíkt og þá er nú oft gott að vera í eigin heilbrigðiskerfi. Aðeins lítill hluti innflytjenda nýtir sér kosningaréttin. Þáttaka þeirra í alþingiskosningum helmingi minni en þeirra sem hafa ekki erlendan bakgrunn. Innflytjendur sem búið hafa á Íslandi í 3 ár gátu kosið í sveitarstjórnarkosningunum í fyrra en aðeins tæpi 14% þeirra mættu á kjörstað. Kristín, þið eruð að hefja nýja þáttaröð Kveiks í kvöld. Já, 7. þáttaröðin hefst í kvöld og við ætlum að fjalla með þess að dræmu kosningaþáttöku innflytjenda. Þau sem við ræddum við vilja taka þátt en það eru margskonar fyrirstöður og við heimsóttum stór móskuna og þar segja menn að stjórnmálamenn hlusta ekki á þarfir innflytjenda. Við skulum líta á smá brot úr þættinu. 90% of their plan it's just like for the local people. For the people who rise here, not for the newcomers. Newcomers, they have special needs. They have, even if you start talking about to make a garden here or there, or to make the streets bigger or smaller, they don't care about it. But they care about their salary, about their housing problems, about their kids, benefits, languages. This is their need. En Kristín, það verðum fleiri mál á dagskrá þáttarins í kvöld. Já, við ætlum einnig að fjallum börn sem brjóta öðrum börnum, eins og var aðeins fjallum hérna fyrir í fréttatímanum. En nánar það, klukkan 20.05, hér í sjónvarpinu í kvöld. Frábært, takk fyrir þetta Kristín, við missum ekki því. En allt annað. Ný landtenging var vígð í dag þegar fyrsta skemmtiferðaskipi tengdist rafmagnum við Faxagarð í Reykjavík. Rafmagnið kemur úr aðveitustöð á Hafnarbakkanum og vígði Sigurður Ingi Jóhannsson innviðar á þeirra stöðina að viðstöddum gestum. Skemmtiferðaskipið Hurtig Gruten Expeditions með 500 farþega slökkti á sínum olíuknúruvélum og tengdi sig við rafmagn. Við stefnum á að landtengja, eins og það kallast, öll skemmtiferðaskip. Við erum með áætlunum það á næstu komandi árum og það þýðir það að við erum að setja í rafmagn allt upp í heilt sjávarþorp
Hér eru 500 manns, þegar við förum áfram í Sundabakkan, þá erum við að tala kannski 2 til 5000 manns. Kostnaðurinn við tengingarnar í Faxaflóahöfnum verða 4 miljardar. Þetta eru bara stór tímamót, en er líka bara svona skref í þessari risa vegferð sem við erum í, sem snýr að orkuskiptum við hafnirnar. Sjá mátti inn í spennistöðinni að skipið tengdist meira en 800 kílóvöttum, en rafmagnið hefur verið ágætlega verðlagt. Gjaldskrán okkar til þessa geira, mér minnir þessi 65 krónur kílóvattstundin, sem er töluvert hátt með að við hvað heimili og aðrir eru að borga. Enda er mikill og dýr búnaður sem liggur undir. Uppbyggingu landtenginga Faxaflóahafna á að vera lokið árið 2025 og þegar öll skip verða farin að nýta sér þær er áætlað að losun gróðurhúsalofttegunda mingi niður í 45% af þeirri losun sem nú er. Þetta eru rafmagnskaplarnir sem að tengjast í skipin en rafmagnið sjálft er hér undir. Já, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að ræða við Kristján Loftsson, forstjóra Hvals HF, en MAST setti tímabundið bann á hvalveiðar í síðustu viku vegna brots á skilyrðum sem sett voru fyrir áframhaldandi veiðum. Við spáum líka í rafbíla en tilstendur að fara að rukka eigendur þeirra fyrir notkun og förum svo í Sveppamó, norður í landi. Takk fyrir þetta, Bergsteinn, við missum ekki því, en nú lítum við til veðurs. Það dregur úr vindi og rigningu seint í kvöld og í nótt, norðaustan 10 til 18 metrar á sekundu á morgun. Það verður rigning með köflum fyrir norðan og austan og sums staðar slydda til fjalla, en annars víða léttskýjað. Hiti verður 2 til 12 stig og það verður svalastir í norðan. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér um í kvöld. Riðlakeppni meistaradeildar Evrópu karla í fótbolta hófst í kvöld, tveimur leikjum er þegar lokið. Kvennalandslið Íslands í fótbolta undirbýr sig fyrir að mæta Wales í þjóðadeild Evrópu á Laugardalsvelli á föstudag. Og það stefnir í met fjölda íslenskra stuðningsmanna á Evrópumóti karla í handbolta í Þýskalandi í janúar. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og við ætlum að renna yfir helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Veður viðvaranir eru enn í gildi á norðan og austanverðu landinu vegna úrhellisrigningar og hvassviðris. Nokkra smærri aurskriður hafa fallið á austfjörðum og þak og veggir fuku af húsi á Siglufirði. Kynfræðsla barna er að stórum hluta það sem að þau sjá á samfélagsmiðlum og í snjalltækjum sem er ekki alltaf æskilegt efni. Hegðun barna er í vaxandi mæli innblásin af klámi. Við sættum okkur ekki við óbreytt ástand, segir dómsmálaráðherra Svíþjóðar og boðar hertar aðgerðir gegn glæpagengjum. 2 skotárásir voru gerðar nærri Stokkhólmi í nótt. Matvælastofnun hefur óskað eftir opinberri rannsókn á meintum brotum Arctic Sea Farm í Patreksfirði. Norskir kafarar vopnaðir skutulsbyssum hófu að kafa eftir eldislaxi í Ísafjarðar á í gær. Þessum fréttatíma er að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir og svo eru náttúrulega Kveikur. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Verið sæl að sinni.